Kru Mukrang Pidor Kerja. Arnam ahirjume than chini kachung jajak. Arnam pharo ahirjume nang pen kadokave asa aningkan sama kardom nangpajirlo, kardom. Lasi ilitum dak havar amei, amei phu akongchun bang atum kachepaduk pen kedamtang ahut dak Inglongkiri along si arni pon do, kurusar bang kre-isi do. Lasi hala kurusar lapen borba kecho atum an aphan dak havar amei akongchun bang lapen bidi asar lapen kena atum do-an. Non kevangji mo nangklang achiklo niphai phli arni ke dak Jakhong achiklo niphai phli arni abang ke laso adim along ilitum kuru kipun chera dak piponpo. Laso kipipon along la ove ni do-an aphan aklim osomar class 5 pen nursery kepadun mate kecharli tame charlide tame, school dun tame dunde tame, bang ko-an ma kedo, nanglitum ladak meiphu lapen kongchun bang aphan penap penamat amen thon abino neli along nangkele tang bang phokep, lasi bang phokep lang kenam long buhi. Lasi bang pharo pharo tame, bang pharo isi le tame la KKCA along havar amei along kedo-an aklim osomar atum amen dak nanglitum chethon abino mo niphai phli arni lapu kuru kipun kipi arni amatsi la aklim osomar atum an dak nanglitum la kechengsi laso asai abang nelitum dengponpo pusi siri pi pen nelitum ke-ongdung arni nelitum cheparailo. Laso asai pu achun kedamtang achiklo si rong point pulot dong aja lo. La abur akem pen ajok. Lasi laso abang non niphai phli arni si nelitum ponpo. Lasi anotice kami labangso api apot do bang bang nangchidun nang kenangsot. Mo ephrang kevang kedang along KKCA pen kopisi kerap pon thengsi lang ma. Halahai along bai ilitum ma kesar si jemet chingvai bosi akim atum hang ingthur pon nangji. Lapen pini ako puthot amo hejong dak bang lo. Ilitum kachinghon nei KKCA tiripi along kiri asar amalo. Alangli abang ke lason non laso dak alangli si patong bomlo la JCB hum ni hum thom pen. Si alangli abang dak kopine akenangji do-an tame alangli pini bukang lo ho dak pen hu la-an, la-an abang kapapan non pasu dak pon ni hini pusi pulo. Nai do jam thong alangli hala kiri asar hini dak abang lo kiri pathu asar abang ke nangpathippo. Si nangtum keklem kedam nangji abang ke la pan phli non la chek karok phli non koran abang nangtum kepathi ni kepasu ni abang nangtum ke pan ni non. Si nangtum nangchiningri tekang lo, non niphai phli arni abang ke dak chetong phusar lonang. Pen nanglitum ahin pen laso ajai me abang ke dengpon non nelitum vangpo, laso asai abang nelitum nangklem tekangpo. Si non abang ke arni kangsam lo, pran amunsin ke-e asai dengpon lonang kadokave pen. Si e-e aphrang nelitum pini nangchetongdun kiri asar, bidi asar, pen apu alangli ilitum pamu pen lamdai bom pu ilitum akiri asar, bidi asar aphan kalang lo, kiri asar aphan kalang lo, pen pu meiphu, pen pu bidi asar, kongchun bang. Alanglitum pensi emethang adhorom aphan sai apor kachiji pon. Mo aphi sitame bang bang ni maso ilitum ta paphrang thekpo aphan. Lasi non abang ke pran amunsin ilitum dak Inglongkiri